Her ormanın bir kalbi vardır. Derinlerde. İnsanların bilmediği, yalnızca hayvanların bildiği bir yerde. Orada sihirli hayvan perileri hayvan arkadaşları ile birlikte yaşıyorlar. Birbirlerine yardım ediyorlar. Öğreniyorlar ve öğretiyorlar. Ve tabii ki eğleniyorlar. İşte burası orman perilerinin ve arkadaşlarının buluştukları ağaç evleri. Bu hikayemizde geyik perisi Denesa ve geyik Sprint, tavşan perisi Fluffy Bunny ve tavşan Mop bizimle birlikte olacaklar. Merhaba, ben geyik perisi Denesa. Bu da arkadaşım Sprint. Hey, selam Fluffy Bunny. Ne yapıyorsun? Merhaba Denesa arkadaşım. Mop'u arıyorum, bulamıyorum. Birlikte arayalım. Yardımlaşarak daha kolay buluruz. Ben bir geyik olarak hızlı koşarım. Siz bekleyin. Ben Mop'u bulup geleceğim. Teşekkürler Sprint. Teşekkürler Sprint. Mop'u bulmak için Sprint ormanın derinliklerine doğru yol alır. Denesa ve Fluffy Bunny ağaç evlerine çıkıp Mop ve Sprint'in gelmesini beklerler. Fluffy Bunny, gördüm, geliyorlar. Yaşasın Sprint. Yaşasın Sprint. Fluffy Bunny der ki, neredeydin Mop? Çok merak ettik seni. Sihirli ormanın dışına çıktım. Ne gördüm biliyor musunuz periler? İnsanlar çiçekleri koparıyorlar. Gerçekten mi Mop? Hayır, olamaz. Lütfen doğaya, hayvanlara zarar vermeyelim. Onlara zarar verdiğimiz zaman bizler çok üzülüyoruz. Çocuklar, sizden acil yardım istiyoruz. Şimdi biz Denesa, ben, Sprint ve Mop'la birlikte çiçek ekeceğiz. Siz de ailenizden yardım alarak mutlaka bahçenize bir çiçek ya da bir fidan dikin. Dikin ki bizler sihirli ormanımızda yaşamaya devam edebilelim. Bugün çiçek ekmek için ne güzel bir hava, değil mi Fluffy Bunny? Evet Denesa, çok sıcak. Güneş geçmesin diye şapkalarımızı takalım mı, ne dersin? Evet, çok iyi fikir Fluffy Bunny. Hadi takalım. Çok güzel oldu. Denesa ve Fluffy Bunny çiçek ekmeye devam etmektedirler. Mop ve Sprint kendi aralarında konuşmaya başlarlar. Arkadaşlar, düşünüyorum da neler yapabiliriz başka diye. Siz de bahçenizde çiçekler ekin olur mu? Ormanlar olsun, ağaçlar dikelim. Ve aklıma ne geldi arkadaşlar? Diktiğiniz çiçek ya da fidanları bizimle paylaşın. Bu güzelliği hem herkesle paylaşalım hem de Radyo Bebek olarak sana bir sürpriz yapalım. Çok iyi bir fikir gerçekten. Tebrik ederim Sprint. Görüşmek üzere. Radyo Bebek.